Atongeria mwanya mwanya ni bakinyite mathikone ja James Njagi, uria ni muthoni wa mwandiki wa nteto wa Weru TV na Weru FM Samuel Gaishima, na kinya ni muthoni wa minista wa ukaria bwa ndene na ubangania bwa thirikari nene Professor Kithure Kindiki. Atongeria kathumba bari o gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, abunge, MCAs na bangi ni bakinyite mathikone jaja, amwe na atongeria bangi kuma kiri thirikari nene. Mwandiki wetu wa nteto Paul Kabithi no kari mathikone jaja atweche kinya. Your love was an indication and part of our overall marital happiness. We hadn't known of your generosity until your daughters spent their goodness and their time with us, and with this we say thank you, Father. Ikiri mambura makuringiriria muthia mututiki James Njagi, uri muthoni wa CS Kithure Kindiki na mwandiki nteto wa Weru TV Samuel Gaishima, arakiri kauro ga kothima karia kethiritwe kari kironda kia muteneka kiri akari ba ntere ino. Na ara Susan Ngugi wa Mwindu tayari ombite kuruguria gwakwa kwa ndagacha ni kingomba kuthiria kinyamara giki. Tinda nabi mukothima, twerenge tware kumbo, tugethika mathiko ara, marinyara kwa makata mathuku bui, igoro tware uku tukina nchungu gakothima, tugitura matiru cia wakakothima, na next week tuyete tuyuri Takathanga, twete gutura materials, twendere waka kathuma mwanka tu fix. Aga mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara akiuga ndagacha ino ika Susan arathunguthire gwaka agicwira mainya ma gisiasa nontu tayari thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi barari bakwanjiria mibango na mitaratara ya kumithondeka. Hiyo inaitwa Kakothima Bridge. Na tunajua hiyo barabara ni ya county, hiyo bridge tuliongea na wewe, ukaniambia utakuja utengeneze. But unfortunately, or fortunately, sasa nasikia kuna mambo ingine, mipango ingine, sijui kama county imeshindwa ama hujashindwa, na ikiwa umeshindwa, tangazia watu. Gavana Njuki akurugama kiringoni aratuikania nchugu na irao. Indi ciana iri mucii igacha kwona nikwenda gwakira nyomba, ithe atiuga gatiga gwaka. Arekaga makamba gwaka, akamba gwaka, makamba gwaka. Mwandiki munene kiri kiama kia UDA, Mheshimiwa Cleopas Malala. Yule ambaye atashinda nominations ndio tutapatia certificate. Sasa hata ufanye nini, wewe rudi kwa wananchi. Mimi nitakuwa very neutral katika nominations za UDA. Tuhakikishe kiti hiki cha ugavana kimebaki kwa chama cha UDA. Mujumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe, Mheshimiwa Patrick Munene. Professor Kithure Kindiki has ever told me in life. He told me, "Pato, listen to me. Any person who is tribal cannot go very far in his political career." Kila mtu ambaye mkabila hawezi enda mbali kwa siasa yake na uongozi wake. Ya pili, siku mwingine Kindiki akaniambia, "Unajua Pato, siasa ya Kenya ni inaundangwa na kabila, sijui kabila hii itashikana na hii, hii itashikana na hii." So nikamuuliza waziri, "Na wakati ile mipango itakuja, Mungu akifikisha, sisi tutaungana na kabila gani?" Akaniambia, "Tutaungana na kabila inaitwa Kenya." Imambura mara nkuruki makwimbimbiritie ntongoria Kathomba baria o ba kaunti muturi ya Meru. Ara baingi bakiaria bakathite waziri Kindiki nontu bwa kuruta ngugi na kio. Kuna kijana wetu Kithure Kindiki. Na hapa mbele Mwenyezi Mungu, hata William Ruto mada yuko anajua eti ya kwamba, na Kenya mzima inajua ya kwamba Kithure Kindiki hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo, hana mtoto aliye na makamazi wala mate. Wote anaunganisha wote. Wewe ni Mturkana, wewe ni Mluhya, wewe ni Mkamba, wewe ni Mmaragoli, wewe ni Mkikuyu wala Mmeru wala Mtharaka, wote anaunganisha. Kwa saizi ile vita ilikuwa upande wa kwetu ya mambo ya ng'ombe, kila wakati watu wanauawa. Siku hizi imeenda chini. Hakuna vita. Angalia Pokot, imeenda chini. Angalia vita Mombasa, mahali sababu, imeenda chini. I want to thank God for you because so far you have not let us down. You have been a very hardworking cabinet secretary. Sana nontu bwa gutigwa imburogo umwe wenu sniper, na thirikari ni gwita ngugi bwega. Ndina mau ya very happy, tukagwata uria umuragire. Kwa mburoga, mukethireni bwina ugua. Endeleeni kazi yenu ya kumburog, muendelee, tutapata mpaka tunaendelea sasa. Professor, asante sana. Antu betu ibagwiritwe na aria. Waziri Kindiki, nikuambie uendelee kuwa mkakamavu na ile kazi ambayo unatufanyia katika taifa hili, unafanya kazi nzuri, Na sisi tukiwa Wameru tumeweza kuheshimika mahali popote pale ambapo tunaenda kwa kazi nzuri ambayo unafanya katika taifa hili. Umetufanya sisi very proud kama community. You have made us very proud. You have shown commitment. Kiripotera Uru Juma kuma ntere cia Tharaka, Mbitwa Paul Ogwa Kabithe.